Hello, dam cio maw? Nia, kohhran timi hi khuinak sin thok timi te kha kan zoh tlang lai ding. Bible ka siar lem nawn lo ding i, kohhran timi hi mi zumtu tampi cun Genesis ihsin a thok an ti maw? Genesis bung 3 cang 15nak ihsin a thok zo an ti. Ziangtin so Genesis lam ihsin a thok theinak ding? Camsiatnak ihsin kohhran i a thok zo an ti. Evi Adam ihsin kohhran thok an ti maw? Zumtum hai sa pawl, kanmah Bible lam thuanthu rinsan tlak zet, thuanthu zingzoitu mifim kan pa le pawl maw? Rinsan tlak em em pawl khal in hi khati vek zumnak an nei ve maw? Cun khami a si thei lonak cu ziang ruangah a si ti le, Semtirnak bung 3 cang 15 lamah cun anchia camsiatnak lawnglawng ihsin ziang ruangah rundamnak cu a si thei ding maw? Thukam hlun lamah cun a si thei lo lawnglawng si. Cun mi hrekkhat cun Abraham ihsin a thok an ti. Genesis 12 cang 2 cang 3nak lamah khi an zoh i, khavek lam ihsin khin Abraham hnen ihsin a thok theinak lamzin khi a um lo law law maw, kohhran timi hi. Israel pawl san lai ihsin khi a hnam a hnam in khi Pathian nih khi khana ihsin a hrilmi maw, a hril hlanlai ihsin cun. Asinain a kohhran khi a din lamlam hrih lo. A hril i a hrilmi, hnam hrilmi, hrilmi an si maw, hlanlai ihsin cun. Asinain a kohhran khi a lungah a din i din hrih lo. Thukam thar lam kan va feh ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih khin ziang a si ti le, Matthew 18 lamah kha Peter hnenah kha khi lungpi parah ka kohhran ka din ding i, Peter nang cu ziang a ti, tawhfang maw, tawhfung ka pe ding a ti maw, Peter hnenah khan. Khami pawl kha khi zumtu an um. Khami khi a kohhran dinnak a si ti vek i zumtu kha an um vivo maw kha. Kohhran timi hi a din thoknak. A phunphun khi zumnak khi tam zet um vivo. Mi ṭhen in cucaah Pentecost ni khi an zum tlangpi bikmi si. Pentecost ni i Thlarau Thianghlim i rak thlen ni khi Thlarau Thianghlim in Pentecost ni ah khin a din a si ti khi zumtu kha tampi an um. Ziangruangah tile kohhran a din ding ahcun zumnak hi a um hmaisak ahcun, zumnak a um lo ahcun kohhran hi a din thei lo maw? Zumnak a um hmaisak a ṭul kohhran din ding ahcun. Cucu zumnak um theinak dingah cun ziang si um a ṭul ti le, kan Bawipa Jesuh Khrih hi thukam thar ah khin zumnak lungvuah, thukam hlun ah hin zumnak timi hi lungvuah a um thei hrih lo kan theih dingah. Zumnak a um theinak dingah cun Messiah hi a lang a ṭul i tisa in kan Pathian hi milai ah a can ta a ṭul maw? Thukam hlun i kan Pathian khi lei ah milai vek in tisa in a can ta a ṭul i Jesuh Khrih Pathian a sinak, Messiah a sinak kha a tak in a lan ta a ṭul. Cumi lawng a si loin, lei tisa ah mithmuh theih in a Pathian sinak hi lei le van sersiamtu Messiah a sinak mipi mithmuh i Israel a mi than, a mi hrilmi pawl i mithmuh ah a Pathian sinak a lanter ta a ṭul. Cumi lawng si lo, ziang si um lai? A thi i a thawh ngeingei a ṭul. A thi i a thawh ta lo ahcun zumnak a um thei lo ding. A thi i a thawh hnu lawnglawng ah zumnak a famkim ding i Cumi lawnglawng ah kawhhran a din thei ding a si. Cumi lawnglawng ah Pathian in a mission a hlawhtling ding ih a famkim ding ih nang le kei sual ih thi zomi a zaangfahnak ih ruangah rundam kan si ding ih Pathian ih a mission kha a famkim ding ih a hlawhtling ding ih thi zomi kan nunnak, kan nun theinak dingah a hlawhtling ding a si. Cumi cu kawhhran a din theinak ding lamzin a si. Sim leh ding, curuangah hlanlai ih Abraham ihsin thawk, Evi le Adam ihsin thawk timi kawhhran zumnak pawl hmuahhmuah khi a dik lo a si timi kha himi kan Bawipa ih mission thawn hi a pelh aw a si timi khi hinah kan Bawipa ih mission thawn hin a fiang zet a si. Curuangah nang le kei ih vanram kan thlen theinak dingah cun hlanlai Israel pawl vekin a hnam a hnam in tulai san ah cun a kawhhran a din nawn lo ih nangmah le keimah mimal, mimal in maw, a hnam zawng si loin Gentile Judah, Gentile Judah Israel, Egypt ti vekin miphun, mihnam, nang Mizo, nang Falam, nang Hakha, nang Tidim, nang India, nang Chinese ti vekin khin miphun in tulai san ah Pathian in a kawhhran khi hlanlai vek, Bible hlun vekin khin a kawhhran nawn lo ih nangmah le keimah pumpak in khin tulai san ah cun, thukam thar san ah cun a kawhhran a si. Ka sim leh ding, tulai kawhhran a din dan cu pumpak nangmah le keimah pumpak in a kawhhran a si. Kawhhran ti cu ecclesia, Greek ṭawng in maw ecclesia, a dangte ih kawh tinak si ko, kanmai ṭawng cun maw, kawhhran. Cumi ah cun na nu, na pa, na u, na nau, na nupi, na fanu, na fapa tiin a ko kep thei nawn lo, Mizo ṭawng cun maw? A kopih thei nawn lo. Nangmah le nangmah si ko. Pupa ṭawng him vekin mah le cang-ai khor an ti maw, Mizo ṭawng cun maw? Mai personal hrang maw, mai pumpak hrang lawng si. Tulai san ih Pathian ih in kawh dan. Cucu ziangtin a ko ti le, zumnak a um hnuah maw, Pentecost hnuah hin kawhhran a din ta ih Jesuh Khrih a thi a thawh hnuah zumnak a um ih, khami a thawh hnu lawngah kha zumnak a um hnuah Pathian in kawhhran a din ih, khami Jesuh Khrih ih a thi a thawh hnu zumnak kan co ngah vete khin, zaangfahnak ih ruangah zumnak kan co ngah veten a kawhhran cu kan si, personal ah. Thil ti zianghman um lo. Cucu rundamnak si. Cucu Pathian le kanmah karlak ih a kawhhrannak, Pathian ih rundamnak kan co ni hi a kawhhran kan si. Thihnak ihsin nunnak in kawh ni. Cucu kan vankai ni si. Curuangah Galati bung 3 cang 27nak ah khin ziang a si. Mi zokhal a zum ih tipilnak a laktu pawl cu ziang si, Jesuh Khrih Thlarau in kan thuamnak si. Pathian Thlarau, Jesuh Khrih Thlarau kan thuam a zo. Vancung uknak kan luhnak si si kha kha. Si lo maw si? Curuangah tuni tuisun ah dan hnuai vekin, dan hnuai ah kan um nawn lo kan ti na, dan hnuai lamlam ka lut. Kawhhran kan si ruangah dan hnuai kan lut nawn lo. Maw, dan hnuai ah kan um nawn lo. A kawhhran sungah kan um zo. Korin bung 3 cang 6nak lam ah kha. Na umnak, Ka umnak inn nan si, ka cennak inn nan si, ka ti. Khanak ih sunglawi sawn um lo. Hi khawvel ah kan um nain, vanram ah kan um ruangah Bawipa cennak inn kan si ruangah sual kan huat ṭul. Bawipa a thianghlim, a thianghlimmi van ah vanmi pawl ih sak reromi, an cawimawi reromi pa ih cennak inn kan si hi aw. Curuangah kan Pathian nih ka thianghlim vekin thianghlim ve uh a ti ih ka cennak inn tisiattu cu ka tisiat ve ding a ti. Curuangah daan thlun uh a ti rero nawn lo Bawipa ih. Ka cennak inn tisiattu cu ka tisiat ve ding a ti ve men. Curuangah hin maw Galati bung 2 cang 16 cang 17nak lam khi zoh le kir sal uh si. In thu ah emaw, ei thu ah emaw, zohman in ti nai nawk hlah hai seh. Sabbath thu ah khal si a ti maw? Sabbath thu. Colh ni thu ah khal si seh a ti si. A kawhhran sungih um zotu pawl maw kha? Exodus bung 31 cang 17nak lamah cun ziang si. Daan hnuai um pawl cu maw kha, daan hnuai um pawl cu anchia lawnglawng kha si, anchia ti cu camsiatnak lawnglawng kha si. A daan hnuai ah kan um lai si le cu camsiat lawnglawng si. Zoh sal hnik uh. Jakob bung 2 cang 9 cang 10 lam zoh tikah cun daan hnuai um pawl cu ziang si. Daan pakhat te reuh ti pakhat kan tisiat khal le cu a zaten kan thlun famkim pawl, a Sabbath kan serhmi pawl, nupa sualnak kan tuah lomi pawl, thil pakhat te, khami nu cu a va mawi ve ti kan thinlung te kan va zoh mi khal khi uire ti hlang cu ca, uire. A thute mi kan va huat cu tual that ti hlang si, ziang kan famkim thei pei maw? Kan duh amnak te overtime kan tuah duh ih mi mawtaw kan va dawtnak ti, ti vek pawl khi duh amnak te ziang kan famkim thei lo. Anchia an si ding, anchia tang kan um pei lo pi. Bawipa Paul in curuangah daan ah cun mithi ka si ti si, daan zawh famkim thei lo kan si zia khi aw. Curuangah daan ah ka thi, Bawi Khrih ah. Daan ah cun cross ah in kheng bet, asinain Bawi Jesuh Khrih ah kan nung a ti sawn si. Bawi Khrih ah kan nung sawn ding pante, zaangfahnak tangah kan nung sawn ding pante. A kawhhran pawl cu ziang si, sal luat ding kan si si, sal ah kan tang ding lo pi. Ziang ruangah so hlanlai Judah pawl vek kan nun. Sal luatnak dal a ri zo si si kan hrangah. Ziang so si. Aw, bulpak tein sal luatnak Pathian in pe zo. A kawhhran kan sinak hi ziang so si, thukam thar ah kawhhran in din zo, thukam thar ah Jesuh Khrih Messiah kan pom zo si si. Khristian kan si si. Khristian lo pawl vek in kan nung ding si nawn lo, tu in tu sun. A kawhhran kan si, a Pentecost ni sunglawi Pathian in pe zo si si. Oh, hallelujah, amen. Sal luat kan si hi. Sal tang nawn hlah uh si, Paul in a ti lo lo. Galati pawl khi a kawk ringring, a kawk deuh ringring Galati pawl khi. Galati neih ni cakuat hi kan siar, kan siar ahcun a zum deuh nawn ringring, a kawk deuh ringring si Galati pawl khi maw. Ziangruangah tile a thu tam a sim zo. Galati pawl hnenah Pathian thutak nasa zet a sim. Duhsaknak thawn a sim ringring zo tikah khin daan thlun lehnak thinlung an nei ringring, anmah ih ngaihdan tein Pathian thu an lak ringring. Bible sung ih a zirh vek, Bible vekin Paul in a zirh vekmi khi an ngai duh lo, an thlun duh lo ih anmah ih palungsuak te, anmah ih fimnak tein Bible bungcang an duhnak te an va lak ih anmah ih palungsuak tein khi, anmah ih duhnak tein khi an va lak ih an duhnak te an va thlun tum ringring tikah Paul a thinheng, a duhdawtnak thinhengnak thawn zum deuh nawn in a kawk ringring si. Cuvek kan si pang ding phan um tuk maw? Tulai san ah. Curuangah Bible ah hnget tein um a theih. Bible context ṭha tak te men in Pathian thu sim khal hi a poimawh zet thlang. Khami context ṭha zet, hnget zet te thawn Pathian thu ah hin thlarau ram ah cak zet in um a theih. Paul suak rero khal hi ka ṭong hi a na reuh pang le ngaidam aw. Paul suak rero ih thlarau mi awter zet rero khal hi a ṭul lo. Bible ah kan umnak kawhhran cia ah hnget zet ten Bible sihsan ṭha zet ten lak ih thlarau mi zet ih um a theih. Um a thei tuk, Bible leng i duhnak te lak i thlarau mi zet i kan um hi rei a daih cuang lo. A zik te lawng lak a vuai mai. Harsatnak kan ton tikah a vuai mai. Mah umnak kawhhran ciar i hnget zet i nunpi i Bible sung i ta rori Pathian thawk khummi rori hnget zet i fehpi theih zet dingding. Himi cu a khoh hnget, a khoh hnget cingcing. Mah le cangai khawh a dih zo kha aw. Tulai Pathian i minung kawhhran a din hi cu pumpak kawhhran i din kawhhran ho ko. A huho i, for example, kawhhran Baptist ti i kawhhran a din si nawn lo. Bulpak tete i kawhhran i a din si. A Presbyterian a huho i a kawhhran a si nawn lo. RC a huho i kawhhran a din si nawn lo. A UPC kawhhran ti i a huho i a kawhhran din si nawn lo. Tulai san ah cun ziang si nangmah le keimah bulpak i a kawhhran a si. Himi rori si tulai san ah cun a va sunglawi bik em. Sal luat na si, sal luat ka si. Sal kan tang nawn lo pei u. Sal luat kan si, hallelujah, Bawipa ṭha em. Na na khal le na dam ho kho. He lam, he ram ah na thleng duh khal le na thleng thei nawn lo ding, a kawhhran na si. A kawhhran na si phawt ahcun na duh khal le na tla thei nawn lo ding. Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim i kawhhran na si ahcun Thlarau Thianghlim i hruaimi na si. Mi zokhal Thlarau Thianghlim i, Thlarau Thianghlim nei i, Thlarau Thianghlim i kaihhruaimi na si ahcun Thlarau Thianghlim ta na si. Ziangtik lai khalah sual na hnenah thu a nei thei nawn lo ding. Na sual duh khal le na sual thei nawn lo ding. Dan hnuai um pawl cun hramhram in dan na thlun. Sihmanhsehlaw Thlarau Thianghlim i kaihhruaimi pawl cun Thlarau Thianghlim in a hnawl. Tuni cu Thlarau Thianghlim, tuni cu colh ni a si, ka khawm tengteng duh tiin na khawmnak cun maw Thlarau Thianghlim i kaihhruaimi pawl cu khawm duh cak hiarnak thawn khawm khi Bawipa i kaihhruaimi cu si. Thlarau Thianghlim kaihhruaimi cu si. Bawipa i cetnak inn na si. Vanram hi hlapi ah a um lo. Nangmah ah vanram thlen theihnak Thlarau Thianghlim kaihruaitu na nei. A kawhhran na si, a cennak inn na si. A uknak cu hinah a si lo. Saklampi hinah, thlanglampi hinah ti vekah a uknak a um lo. A uknak, ka uknak cu na sungah a si ti maw? Nang le kei sungah a uknak a um. Bawipa cennak inn kan si. Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim i a thisen i baptisma kan si zo ruangah hin a uknak hi kan sungah a um zo cu ruangah thla kan cam tikah khal na uknak thleng hram seh ti khal ṭuan nawn lo. Na uknak a thleng zo ruangah Bawipa ka lungawi ti mai ding. Kha khal i thla cam ngam mai ding. Maw? Khami na uknak thleng hram seh timi khi ka donak kha si lo. A uknak kha kan hnenah a thleng zo, a kawhhran kan si zo ruangah Pentecost ni sin a uknak kha thleng zo. Zaangfah thlacamnak kha kan hnenah a thleng zo. Thleng hram seh ti thlacam khal le a zirhmi si cam mai ding sinah a uknak kha kan hnenah kha a thleng zo, Thlarau Thianghlim ṭhuammi kan si zo. Curuangah First Korin 12, 13nak ah ziang si. Ruangpum pakhat sungah Thlarau pakhat i baptisma lami kan si. Si lo maw si? Dik tak si kha kha. Cu cu a kawhhran kan sinak pumpak cer. A va hlawk em. Curuangah tulai san ah a huho, a huho i kawhhran kan si lo. New Testament zumtu kan si ahcun bulpak, pumpak cio i a kawhhran kan si. Cumi a kawhhran pawl cu zumtu hmaisa pawl vekin hmun khat te ah a huho in Pathian kan biak tlang, Pathian kan sunlawih tlang, Pathian kan thangṭhat tlang tikah hin ziangtizah in so pakhat le pakhat thazaang kan ngah aw ton maw? Curuangah pawl suak pawl kha siseh, hmunkhat te ah Pathian sunglawih tlang ih zumtu hmaisa pawl vekin thazaang hmunkhat te lakkhawm cio ding kan si, a kawhhran kan zate in ti hi thazaang peknak thawn ka forhfial duhmi a si. Nan zate Pathian thar in thluasuahnak pek hram seh. Amen. Lungawi.